Иерусалим тӗрлӗ ҫӗршыв ӳнерҫисен куҫӗпе. Ҫакӑн пек ятпа Пенза хулинче халӑхсем хушшинчи курав уҫӑлчӗ. Ӑна Чӑваш Енре пурӑнакан Басам Аль-Балауи академик йӗркеленӗ. Пензӑри ҫӗнӗ ӳнер центрӗнче кун евӗр курав халиччен пулман теҫҫӗ. Кунти икӗ залра Иерусалимпа Раҫҫейре пурӑнакан 50 ытла ӳнерҫӗн ӗҫӗсемпе паллашма пулать. Экспозици пӗтӗмпех Христос ҫуралнӑ таса ҫӗре, Вифлеем тӑрӑхне сӑнарлать. Куравӑн тӗп тӗллевӗ ҫак чуна тыткӑнлакан юратупа тулнӑ ӗҫсем урлӑ паянхи ҫынсен хытса пыракан чӗрисене тата кӑмӑлне ҫемҫетесси. Выставка питӗ пуян, чӑнах та. Тавракурӑма ӳстерет, мӑнаҫлӑ, питӗ килӗшрӗ. Мӗнле талантлӑ ҫынсем пулаҫҫӗ ҫӗр ҫинче, чӑн та питӗ тӗлӗнтӗм эпӗ. Савӑнатӑп ҫапла ҫынсем пурришӗн, мухтанатӑп вӗсемпе. Курава Пензӑри чӑвашсен пӗрлӗхӗпе императорла православи Палестина пӗрлешӗвӗ йӗркеленӗ. Ку икӗ ҫӗршыв хушшинчи туслӑха ҫирӗплетекен хӑйне евӗрлӗ пӗрремӗш курав. Маларах Бассам Аль-Балауи Палестина Раҫҫейпе ытти ҫӗршыв ӳнерҫисен куҫӗпе ятлӑ 25 курав ирттернӗ. Паха ӗҫсемпе чылай региона ҫитнӗ вӑл. Мускаври обществӑлла палатӑпа национальноҫсен ҫуртӗнче те пулнӑ. Ҫӗр ҫинчи тӑнӑҫлӑха хаклама вӗрентекен курава пурте ырласа йышӑннӑ. Кун пек выставка обязательно кирлӗ, вӑл пире ҫыхӑнтарать. Палестина, чӑваш, вырӑс, тутар. Вот. Пӑхса илсен халӗ Украинӑра мӗнле ӗҫсен пыраҫ. Эпир вӗсене ни Англи, ни Америкӑсӑр пӑхмастпӑр та, эпир ӗҫлетпӗр. Вот. Вот культура пирӗн пире ҫыхӑнтарать. Кунта ҫак курава йӗркелекен Бассам Аль-Балауи академикӗн бюсчӗ те пур. Ӑна Владимир Нагорнов скульптор калӑпланӑ. Ҫапла майпа экспозици те ӳссе кӑна пырать. Пензӑри курав ҫурла уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗччен ӗҫлет. Унтан вӑл Каменка тата Сердобск хулисене куҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Чугаров.